Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dia Puspita. Saya dari RSU Bunda Margonda pada kelompok 4 kelas B. Pada pagi hari ini saya akan mensimulasikan persiapan pre-HD dengan mesin Nipro Surya 55. Sebelum melakukan tindakan, kita melakukan persiapan mesin terlebih dahulu. Kita pastikan inlet pada mesin pada keran RO terbuka. Pastikan saluran outlet mesin pada saluran drainase terpasang dengan baik. Kita pastikan panel listrik dengan stop kontak sudah terhubung dengan baik. Kita pastikan cairan rinsing sudah tersedia dan sudah bisa digunakan. Setelah itu kita tekan tombol power pada belakang mesin, lalu tekan tombol on off pada layar depan mesin. Setelah itu, sebelum mesin digunakan, terlebih dahulu kita lakukan rinsing sesuai dengan SPO perawatan mesin. Karena saya melakukannya di hari Selasa pagi, sebelumnya saya sudah melakukan dengan water kurang lebih 20 menit sampai muncul tanda read end. Setelah itu kita pasang dialisar. Lalu kita tekan diamut, rem, lalu kita tekan trim, kita setting 0,5, lalu kita atur kidi 150 sampai 170. Setelah itu kita bisa melakukan persiapan alat untuk memulai proses priming. Yang pertama, dialiser, bloodline, NaCl, input set, gelas ukur ukuran 2 liter, nitrokat dan asid yang sudah kita pasang pada mesin, serta headrod. Sebelum melakukan tindakan, kita dekatkan alat-alat. Cuci tangan 6 langkah. Lalu kita pasang dialiser dengan posisi inlet di bawah, outlet di atas. Ambil APBL, kita pasang untuk arteri line. Pasang bubble trap pada holder. Klem pada bagian. Sambungkan konektor pada dialiser inlet. Segmen pump pada blood pump. Berlawanan dengan alat jarum jam. Klem arteri pressure, sambungkan pada samping mesin. Lalu kita klem lem heparin, tempatkan ujung inlet pada posisi yang aman dengan klem terbuka. Setelah itu kita pasang pena bloodline. Pasang, letakkan bubble trap pada holder, lalu klem, sambungkan konektor dengan dialiser outlet.
lalu pasang panel pressure pada mesin. Kita letakkan ujung outlet pada gelas ukur dengan posisi klem terbuka. Usahakan ujungnya tidak menyentuh dan kondisi tertutup. Kita gantungkan NaCl pada tiang mesin banyak 2 kolot. Ambil infuset. Setelah itu kita pasang pada NaCl. Kita klem bagian roll. Setelah itu kita isi chamber 3/4. Kita sambungkan pada artery line. Buka klem. Kita biarkan NaCl mengisi saluran inlet sampai di ujung ini, lalu kita klem. Kita bisa memulai proses cleaning dengan menyalakan tombol TV. Isi bubble trap dengan cara membalikkan kurang lebih 3/4 bagian. Setelah itu kita ambil dialiser. Kita bisa melakukan dengan gerakan spiral atau dengan menepuk-nepuk supaya membantu mengeluarkan udara yang masih ada di dialiser. Gerakan spiral ini memutar atau ditepuk sehingga udara yang ada pada dialiser bisa keluar. Lalu kita isi bagian pena kurang lebih 3/4 bagian. Kita masukkan pena NaCl pada air detektor. Kita lakukan ini sampai dengan di layar monitor muncul cleaning complete, artinya cleaning sudah selesai. Cleaning komplit selesai, kita sambungkan inlet dan outlet. Lalu kita
buka klem, kita sambungkan pada tempat yang aman. Setelah itu kita ganti NaCl. Kita melakukan sirkulasi. Kita lakukan sirkulasi dengan kibi 200 sampai 250. Proses cleaning selesai. Kita cuci tangan 6 langkah. Sebelumnya kita rapikan alat, lalu kita dokumentasikan bahwa cleaning sudah selesai. Setelah proses cleaning selesai, selanjutnya kita melakukan proses soaking. Pada proses soaking, persiapan alatnya ada sarung tangan bersih, sprit 1 cc, sediaan heparin, alkohol swab, cairan penrap. Lalu kita mulai dengan cuci tangan 6 langkah. Kita pasang sarung tangan bersih. Lalu kita balik dialiser dengan posisi inlet di atas, outlet di bawah. Kita pastikan nilai conductivity sudah mencapai nilai proportional system, yaitu 13,8 sampai 14,5. Setelah itu kita tekan menu bypass pada layar monitor. Lalu kita ambil coupler inlet, kita pasang pada dialiser outlet. Lalu kita pasang dialiser outlet, kita pasang pada dialiser inlet. Kita tekan kembali menu bypass pada layar monitor. Biarkan cairan dialiser mengisi secara merata pada dialiser. Kita tunggu 5-10 menit sampai dengan dialiser terasa hangat. Kita bisa memulai persiapan untuk heparin sirkulasi. Kita ambil sprit 1 cc, alkohol swab, dan sediaan heparin. Untuk dosis heparin sirkulasi 2000 sampai dengan 2500 unit. 2500 unit yang kita ambil sekitar 0,5 cc. Setelah itu kita ambil alkohol swab, masukkan heparin pada pot arteri sampel. Kita desinfek alkohol terlebih dahulu, kita masukkan. Lalu kita balik kembali dialiser dengan posisi outlet di atas, inlet di bawah. Kita lepas sarung tangan, rapikan alat, lalu cuci tangan 6 langkah. Kita dokumentasikan persiapan soaking sudah selesai, heparin sirkulasi 2500 unit sudah kita berikan. Kemudian kita akan melakukan proses insersi. Sebelumnya kita akan menyiapkan peralatannya terlebih dahulu. Di sini ada set insersi steril. Di dalamnya ada foam steril 3 sekat, kasa steril, taper 3 buah, underpad steril, kantong plastik kuning. Lalu ada headphone steril, pakai fistula, tourniquet jika diperlukan, sprit 1 cc, sprit 20 cc, sprit 5 cc, Ipanvic,
alkohol swab, alkohol 70%, sarung tangan bersih, NaCl, heparin, cairan hedrap, dan apron. Untuk persiapan pasien, kita yang pertama lakukan yaitu kita melakukan identifikasi pasien dengan meminta pasien menyebutkan nama, tanggal lahir, serta nomor rekam medis pasien. Setelah itu kita lakukan pengkajian pada pasien meliputi berat badan pos HD kemarin, berat badan saat ini, dan berat badan kering pasien. Lalu kita kaji keadaan pasien, kita ukur tanda-tanda vital, tensi, nadi, suhu, dan pernapasan. Setelah itu kita melakukan pengkajian pada akses pasien, kita lihat desiran pada anastomosis, kedalaman, serta adanya tanda-tanda infeksi atau tidak pada akses pasien. Setelah itu kita lakukan pengkajian adanya tanda-tanda pendarahan seperti BAB berdarah atau pada pasien perempuan sedang menstruasi atau tidak. Lalu setelah itu kita bisa melakukan setting pada program HD saat ini. Setelah kita melakukan pengkajian dan data-data sudah kita dapat, setelah itu kita bisa langsung setting program HD pada mesin HD saat ini. Tadi pasiennya kenaikan berat badannya 2 kilo. Kita set HD-nya selama 5 jam. Lalu kita tentukan KTP-nya. Berat badan tinggi badan pasiennya tadi 160, berat badan keringnya 50, pasiennya perempuan, dia HD 2 kali dalam seminggu, KTP-nya 1,8. Lalu setelah kita melakukan program pada mesin HD, selanjutnya kita bisa melakukan insersi pada atesan. Sebelumnya kita cuci tangan dulu 6 langkah. Sarung tangan bersih, ambil set insersi untuk buka. Kita ambil plastik kuning tanpa menyentuh bagian yang lain. Apakah plastik kuning pada bawahnya saja. Selanjutnya kita ambil spirit 5 cc. Spirit 1 cc. Spirit 20 cc. Lalu kita buka pelipis bawahnya. Plester, heparin, dan alkohol swab. Lalu kita isi NaCl pada form 3 setupnya. Alkohol 70%. Setelah itu kita ambil spirit 1 cc dan alkohol swab. Kita ambil heparin untuk basis maintenance.
Kita swab alkohol dulu. Kita ambil 5000 unit atau 1 cc. Setelah itu kita ambil swab 20, kita isi dengan NaCl 19 cc. Lalu kita masukkan heparin. Kita sambungkan pada heparin line. Lalu kita masukkan pada shielding. Setelah itu kita lepas sarung tangan. Setelah itu kita cuci tangan. Ambil sarung tangan steril. Oh gini. Itu kita masukkan 2 depar untuk NaCl, 1 untuk alkohol, lalu kita isi pakai pistola dengan NaCl. Lalu kita klem, tutup, kita isi api pistola lagi. Kita bisa ambil alkohol swab, kita bersihkan area anastasisnya dari arah dalam sampai dengan keluar. Setelah itu kita pasang underpad. Kita tolong angkat tangannya ya. Lalu kita ambil pakai pistola. Kita mulai melakukan insersi untuk area vena. Usahakan posisi jarum menghadap ke atas. Jarak vena 5-7 dari arteri. Ibu, kita mulai masukkan ya. Maaf ibu, tarik nafas. Lalu kita aspirasi. Kita buka klem. Kita aspirasi. Kalau darah sudah keluar dengan lancar, kita tutup klemnya. Kita tutup.
Kita lakukan fiksasi. Fiksasi bagian ininya. Lalu kita kompres dengan HCl. Lalu ujung fistula tutup dengan alkohol. Setelah itu kita melakukan insersi untuk arteri. Jarak arteri dari anastomosis 3 cm. Maaf ibu, saya tusuk ya, tarik nafas bu. Aspirasi, buka klem. Darah sudah lancar, kita tutup klem. Lalu kita tutup. Kita lakukan fiksasi. Daun daunnya kita fiksasi. Oke bu. Setelah itu kita kompres ujung fistulanya dengan sedeper yang sudah diberikan HCl. Kita fiksasi. Kita tutup ujung fistula dengan pasta yang sudah diberikan alkohol 70%. Setelah itu kita proses penyambungan. Kita ambil seorang inlet dan outlet, lalu kita klem, matikan TV. Kita tutup arteri pressure. Lalu untuk yang outlet kita tutup. Kita letakkan, kita buka, kita letakkan. Lalu kita sambungkan pada arteri. Kita buka, kita pencet ujung dari pakai pistolanya, lalu kita sambungkan. Kita buka klem, kita nyalakan gigi, kita berikan dosis paling awal. Ambil line outlet, kita klem, kita matikan gigi.
Setelah itu kita sambungkan pada fistula vena. Kita letakkan pada steril, lalu kita sambungkan, kita pencet supaya udaranya keluar. Kita buka lem, lalu kita nyalakan gigi, kita buka vena pressure. Setelah itu kita balik dialiser dengan posisi outlet inlet di atas, outlet di bawah. Setelah itu kita rapikan alat. Sarung tangan, kita lepas apron, lalu kita cuci tangan. Setelah itu kita dokumentasikan bahwa HD sudah bisa kita mulai. Kita informasikan kepada pasien bahwa HD-nya sudah berjalan 5 jam. Nanti sambil kita observasi.